everyone! Nimbaga aldaw tayo, lalo kadagiti naganak. Dahito ni Teacher Susan Tidor, kating tangarod suruan nagiti anak tayo ti panagbasa iti Ilokano. Katatangarod ti adalan tayo ket ti alpabeto nga Ilokano. Tantandaan na mga ti alpabeto nga Ilokano ket addaan iti 20 ket 8 a letra. Ganggam dagitoy wen A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Katulit ng taman nga ron, nga i-chant dagiti alpabeto nga Ilokano. Naikan. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, N, G, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Kayam ka din nga i-chant nga may sam? Danggat man nga ron? 1, 2, 3, go! Naglaing! Amo nga liplipatan, ti alpabeto nga Ilokano, ket addaan iti 20 ket 8 a letra. Kaya't mo tinabiit nga makasursurong agbasa ti Ilokano? Agadal tanto manan. Until next time, thanks for watching! Bye!